Abeg. Why you go give me fake alert? Hey. You know me? Why you go give am fake alert? I don't know. You no even know am. I be the queen of the marine spirit. Hey. Ha. Wahala. Hey. Hey. Abeg, abeg o. Mind dey give me fake alert. Abeg, abeg o. Abeg o. Help me beg her. Help me beg her. Help me beg her. Jesus. Na here you take your stand. All right, ladies and gentlemen, it's your boy Efosa Black. Thanks, guys, for always watching my videos. You guys are doing great. All right. My people, it's been one problem to another, from one particular issue to another. When this guy came to complain, today this is going to be like one of the most interesting case you've ever come across on the media space. Trust me, guys, this is very interesting. Now, as I speak to you right now, I'm standing with, make e no be like say I dey talk too much. Make the guy take him mouth talk am because the matter tire me sef. Tire me completely. Omo, see. Like, when I dey hear this case wey you dey tell me, bros, I dey hear people dey talk say things like that dey happen, but I never believe am before. So mama, e dey. So me say you dey talk that that thing no dey. I dey tell you na real matter, omo. As I carry this girl go house and I can hand this girl, see, I dey give her wutu wutu, I give her amara. E dey get me o. Oh boy, before you know, eh, boy, I no suspect, my thing comot. As I give her amara finish o, my thing comot. Your thing comot. I weak. I see this girl o. But that time you no notice say she don comot, abi? That time she don comot, she don already comot. Ah, no, come, no go far, come close, eh? E dey get me o, that time she don already comot. Omo, so I weak. As I check my thing, as I enter bedroom, say ma shower, e dey get me no, on the normal. Yeah. Ma for just dey okay. Yes. I shower finish, when I check my thing, oh boy, this thing no dey. So as you talk like that thing no dey. Oh boy, I think I say na play, but I weak. Ma see. Ma show you. Yeah, ma just confirm am for back of camera. Oh boy, see, you no go believe. E no dey at all. Oh boy, see like this, my thing no dey. What's that na? Jesus Christ. You dey confirm am? Me vibe. Na me vibe o. Oh man, I no know I wan do. I don call this girl number tire, her number no dey gree go. She no dey gree pick my call. Ah, ah, where you for carry am? Omo, for my guy marriage o, as my guy just contact me. I bin dey Ghana. Yeah. So he just contact me say he get married. So I dey be so Make you turn up. So I say no worry, I dey come. So na so I take carry flight go Enter Naija. Enter Naija, take, oh boy, as I dey the marriage. You know the way I dey spray money na, the way I dey scatter money na. The girl now come dread. Ah, say, boy, who be that bugger? Who be that? Come close. E dey get me o. Yeah, who be that guy? Yeah. So, ah, she contact me sef. I don observe say, ah, this girl don fall. As we finish na so I carry her go hotel. Yes. Omo, I wear this girl, I dey knack. See, wear wear. You wear her anyhow. See, eh? Give her wear and tear. See, I give her amara. Yes. Oh man, she come comot. As I do finish, she come comot. Me, I come weak. I come dey for bed. Say ma enter bedroom, go baff. You talk out, eh? Come close, no come close. As I enter, eh? Yes. Omo, I dey tell you say my thing no dey play play. You know, na so you say lose am. I no know I wan do. You don try reach out to the girl? I don call this girl tire, her number no dey go. Chai. God, my people, na dey hear things o. So this one na one chance na im just enter like this, one chance. Hey God. You don go carry wetin you no suppose carry. This is just a clear case of what is going on right now. And quickly, he just discover say I dey around, make am track me on say he get serious case. When I hear the case, I say no. Some person life dey involved. You know what it takes to deprive you of manhood from the brotherhood. They wan convert it to sisterhood. That girl must be a demonic person to ever thought of that kind of thing. Am I the? Eh? This one go serve as lesson to people wey feel say anytime wey you go enjoy, the end product of enjoyment na to carry women. See am, no dey know wetin you dey carry. Hi, God. No wahala. You don find way to reach her, you no fit, abi? I no fit like this. I don call. You get the number wey you say dey call am, you give us. We go find way say track am. Bros, abeg, man, I run am. No worry, just come close, come close, eh? We'll find way say track am. Yeah? Yeah, good. No wahala. Just chill, eh? Yeah, so guys, una don hear the matter wey dey ground. Una just dey watch to know what's coming next. So guys, we don finally come to this place. I don't know why of all the whole places. Na here na the girl say make we come wait for am. Eh? We don search through the waters dem. No, we no dey see. Say make we come look for the back of the water. We don search, we no dey see anybody. This place just dey dry. Nobody even say, nobody even dey around this place at all. Eh? I don't know how I wan do am like this o. We just dey wait for stranger. You know anywhere around here sef? Omo, I no know one place for here. I just tire. I no know what I wan do. Well, this kind waka, you don tire waka, this kind waka. I mean, normally, I no dey like waka waka. It looks like na blind movement to dey waka now. I no know what I wan do like this. Omo. When you dey carry the girl, I no dey there o. You be my man na. Na make I help you clean your call na. All these things, so some kind times, so na no use take precaution. And my phone battery sef wan off. See am. How I wan do? Ma, I go try the number again. Na this exact spot. Abeg, help me run am. Na this exact spot say mo say wait for am. So we just try dey wait. I don't know how possible e go dey, but we just try our best. Cause this place sef no even don dey even dey scare me sef, because I don't know why person go talk say make I come wait for water side. Tire. Why na water? She dey come from anywhere for this place? Eh? No, I just tire. How I wan do? This matter just get as e be o. Because if I say make I leave this matter now, e go be like say I start matter wey I no fit finish. Abeg, help me run am, bro. Abeg, help me run am. Abeg. Na disappear the thing disappear, or na gradually just begin dey? I no know. I no just know as I check my thing, my thing no dey. Once. Once. Vanish once. See, I tire. I hold my head. Ha! This thing na wow. I dey find am hard to believe, but those kind things dey happen, like some kind spiritual matters dey happen like that. We never can tell. That's why we dey always tell people make dem dey very careful, especially young guys like us. We dey very careful wetin we dey carry. See now, you don get inside kind mess now. See where they dey carry me dey come stand. This kind work wey we dey do sef, we go just dey follow person go places wey we no even know. Abi na that old woman wey dey pass? Like na she. Na she. Eh. Na which one be na she? Na old woman. Abi you no dey see again? Okay, no be she o. No be she, no be she. No be she, abi? Eh. Oh, how long we come dey here dey wait now? Omo, I don tire o. Abeg, help me run am now. I don call her now. She say make I see that number again. Like the whole matter tire me. No be say e no tire me at all. See am now. Look your back. Look your back, eh. Look your back. Eh? Who be that girl? Who be that girl? Jesus. Where she for come out from? Na she, na she. You. Na she. You think say you go fit give me fake alert, you go go free? Ah. Like you never even know who you dey follow dey deal with. Fake alert. For where? You don bend me finish that night. Do me corner corner, tie me for up. Come give me fake alert. See, this thing wey I do here, e never even reach you o. You get luck say I no even kill you sef. Na him be the girl, na him be the girl wey you talk about. You get luck say I no even kill you sef. Na only your prick I take. See that place, eh, your prick no go grow again o. You go deep, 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 deep. You go turn to big hole. Ah ah, madam, wetin call up? Abeg, help me beg her. Sorry, sorry, sorry. Abeg. Abeg, I no join. No look me like that. Abeg, abeg, abeg. I no join. I no tell them which one. You no go beg am. Abeg, abeg. Eh? Madam, wetin happen? Wetin happen wey you dey talk say you do fake alert? Na him be the girl wey carry for that night. Na she, I tell you now. Na fake alert you do am. Na fake alert na. You tell me say you do am fake alert. You tell me say na fake alert na. You tell me. You tell me. You tell me for I waka. You just waka. Bro, you said. You tell me. I tell you now. You tell me, abi talk say after everything now you carry the girl, I no text you. You check your thing, no dey. I no text you. You no go dey beg am. Dey beg am. Lie full your mouth well well. Oh. Lie really full your mouth. That your prick no go grow again o. You go turn to big hole. No dey beg me o. You dey give me fake alert. You get luck say I no even kill you sef. Help me beg her. Eh? Help me beg her. Make I help you beg her. You no need say make you beg. I dey there when I dey do the thing. No dey beg me. Eh? No dey beg me. Say abeg. You get luck say me I no even kill you. I beg, I beg, I beg, I beg. Sorry for them, I beg. I beg. Eh? Sorry for them. Sorry for am, yeah? I beg. I no dey feel sorry for you. I no dey feel sorry for am. Why? Abeg na, abeg. Why you go give me fake alert? You know me. Why you go give am fake alert? I don't know. You no even know am. I be the queen of the marine spirit. Hey. Ha. Wahala. Hey. Hey. Abeg, abeg o. AMI dey give me fake alert. Abeg, abeg o. Abeg o. Help me beg her. Help me beg her. Help me beg her. Jesus. Na here you take just now. Eh, she don go. Where dey go? She don go. Mama, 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 go, go.